La MIF, boum, nouveau cop. Je vous ai dit, je gagne tout, c'est la fin DL. C'est la fin DL. Donc là, je vais vous montrer du coup les derniers cops que j'ai eu. C'est sur des dunks. 75e anniversaire édition NBA. J'ai eu les deux coloris. Ouais, je vous ai dit, c'est la fin DL. C'est la fin DL, vraiment. Donc je vous montre direct la première. Bon, j'avoue, j'ai pas un cop à ma size, j'ai un peu le seum, mais j'ai les dans la size de Claude, donc ça va. Je sais pas si elle va les porter. Sinon, je garde ça pour l'instant et je pense que ça va fleurir au bout d'un moment. Je pense que ça va fleurir. Donc, je vous montre la première paire, boum, c'est la Chicago. Alors moi j'adore le coloris, je suis hyper fan et je trouve que pour une dunk qui n'est pas SB, là c'est du bon travail. On voit que le cuir, on va dire qu'il est grainé, donc c'est du bon taf. La petite bague là avec le Jams, moi j'adore. Et ce qui est sympa en fait, c'est que ils sont retournés sur la base, on va dire, parce qu'à l'origine les dunks, je sais pas si vous le savez, mais c'était conçu pour le basket, etc. Ça se voit même à la semelle qui ressemble vraiment à la semelle de la Jordan 1 avec les serres comme ça pour favoriser le pivot. Donc voilà, là vous le savez. Donc voilà, moi ça me fait plaisir qu'ils repartent sur un coloris qui est à l'origine vraiment, on va dire, de la dunk. La petite célébration à Michael Jordan dans le coloris des Chicago Bulls, Chicago et voilà. Donc je vous laisse en juger par vous-même. La petite languette avec 75e anniversaire. La petite bague comme je vous ai dit. Le cuir de bonne qualité. Nous on aime. Donc la box elle est simple. C'est une box rouge. Voilà, il n'y a pas trop d'efforts. C'est vrai que ça aurait mérité un petit, je sais pas, un petit design en tout cas sur la box. Voilà, ils se sont pas foulés sur ça. Mais le modèle est cool. Donc on va pas cracher dans la soupe, tu vois. On va pas cracher dans la soupe. Déjà, j'ai eu la paire. Même si c'est pas ma taille, c'est pas grave. Et voilà. Donc là, tout de suite, je vais vous montrer le deuxième coloris. Donc pareil, on est sur une box rouge. Comme je vous ai dit tout à l'heure, c'est dommage, mais voilà, on fait avec. En tout cas, je me suis pas pris de L. Et donc voilà, boum, coloris net. Donc pareil, on repart sur les bases du basketball. Toujours le même design, on va dire, avec la languette, avec le 75e anniversaire, la petite bague, avec le Jams. Là, à la différence, on a le logo net qui apporte une touche à la paire. Le coloris est cool, moi j'adore. Franchement, j'aime bien. Et celle-là, du coup, je l'ai en ma size et sur la size de Chloé, donc on va pouvoir matcher tout ça. Et c'est cool. Donc voilà. Donc dans mon magasin, les deux coloris sont pas sortis. Enfin, il y a juste la Chicago qui est sortie, mais je vous cache pas, en 20 minutes, c'était plié. Et il n'y avait pas ma taille, donc j'ai pas pris. Donc je vous remonte les deux modèles. Dites-moi vous lequel vous préférez. Moi, je vous avoue, j'ai une petite préférence sur la Chicago de base, mais je trouve que je porterai plus facilement et mieux la net. Donc je suis content de l'avoir en ma size. Le rouge, je le trouve trop vif. Je sais pas vous. Après, c'est un rouge Chicago, mais je le trouve trop vif pour moi, tu vois. Pareil, j'ai la University Red, là. Je trouve que le rouge, il est trop vif. Et du coup, j'arrive pas à la porter. Ça va pas avec les t-shirts que j'ai. Je peux pas le matcher avec un bordeaux, un trompe-l'œil. Donc, je l'ai vendu. Je l'ai vendu, j'avoue. En plus, je l'ai cop à mon magasin. C'était mon premier cop là-bas. Je voulais la rock et tout pour prouver que je rockais mes paires et que je vendais pas. Et finalement, j'ai vendu à ma foutue la haine. J'arrivais pas à la porter vraiment. Alors, pourtant, je l'avais vu des gens la porter avec des jogs rouges, comme je vous avais dit dans la vidéo d'avant. Et c'était un jog rouge Adidas. Peut-être Nike qui font pas ce rouge là. Mais en tout cas, moi, je l'ai pas. Et j'ai pas voulu chercher, comme je vous ai dit juste avant. J'ai pas envie d'acheter mon outfit pour aller avec mes paires. Si j'ai, tant mieux, sinon vas-y, tant pis. On va pas forcer, sinon vas-y, je vais commencer à mendier. Je vais commencer à mendier. Déjà là, si je suis pas monétisé, je fais ça pour plaisir. Donc voilà, je me focalise sur mon but quand même.
Faut pas trop que je parte en couille, sinon il y a des trucs que je vais plus pouvoir faire. Enfin bref, j'espère que vous avez kiffé la vidéo. Si vous voulez voir d'autres paires, n'hésitez pas à me dire. Abonnez-vous à mon Instagram parce que toutes les paires, en tout cas, je les poste là-bas, donc vous pourrez toutes les voir. Il n'y a pas forcément de vidéo qui en sort derrière, mais je vais remédier à ça. Je vais essayer de tout faire la tête. Vous êtes géniaux, vous me suivez, vous mettez vos commentaires, vous mettez des vues. Vas-y, je vais faire ça pour vous. Laissez votre commentaire, laissez votre like, abonnez-vous, c'est pas déjà fait. Et peace.